Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Rahma Sele dari STIK Makassar. Etika batuk dan bersin. Batuk bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Penyebab batuk: infeksi saluran pernapasan, alergi, mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernapasan, penyempitan saluran napas. Bersin adalah mekanisme pertahanan untuk mencegah masuknya zat asing ke dalam tubuh. Etika batuk dan bersin yang benar yaitu menggunakan lengan baju bagian dalam, menggunakan masker menutupi hidung dan mulut saat batuk atau bersin, menggunakan tisu menutupi hidung dan mulut saat batuk atau bersin, buang tisu selesai digunakan ke tempat sampah dan segera lakukan kebersihan tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir atau hand rub. Mohon maaf Ibu, karena Ibu batuk, demi menjaga kesehatan kita bersama, kita harus pakai masker ini, maskernya. Iya. Ayo terapkan perilaku hidup sehat, proteksi diri Anda dan sekeliling Anda dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, karena setiap orang berhak atas lingkungan yang sehat. Stop membuang ludah atau dahak di sembarang tempat.